Ҫулталӑк пуҫланнӑ май тухтӑрсем халӑха диспансеризаци тухмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене кашни поликлиникӑрах йышӑнаҫҫӗ. Сывлӑха тӗрӗслеттерессинче кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем пур. 18 ҫултан иртнӗ кашни ҫыннӑн диспансеризаци тухма май пур. Тӳлевсӗрех флюорографи, ЭКГ, юн пусӑмне тӗрӗслеттерме тата анализсем пама пулать. Кирлӗ пулсан ытти кӑткӑс тӗрӗслеве те тӑваҫҫӗ. Чир-чӗре вӑхӑтра тупса палӑртас тесе аслӑ ӳсӗмрисене уйрӑмах тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Тухтӑрсем халӑха кашни ҫулах диспансеризаци тухмаллине аса илтереҫҫӗ. Ҫакӑ чире шала кайиччен палӑртма пулӑшать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫурри хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеттернӗ. Ҫак кӑтартӑва кӑҫал ӳстерме тӗллев лартнӑ. Халӗ Шупашкарти поликлиникӑсем ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурҫӗр клиникинче, сӑмахран, кашни уйӑхӑн пӗрремӗш шӑматкунӗнче пӗрлӗхлӗ диспансеризаци кунӗ иртет. Кун каҫа икҫӗре яхӑн ҫын хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеттерет. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче малтанхи тапхӑрта пур чире те тупма пулать. Пирӗн поликлиникӑна илес пулсан диспансеризаци витӗр тухма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунта мӗн кӗрет? Кардиограф, спирограф, флюорограф, маммограф тата ытти те. Пӗлтӗр пирӗн поликлиникӑра диспансеризаци витӗр 16 пин те 922 ҫын тухрӗҫ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен пин ҫын ытларах килессе шанатпӑр.